Hello guys, assalamu alaikum. Ken asó onora bekkún? Acá gorí onora bekkún bála asón. Toh onoralla areggwá video loi aiyí de, video gán 9 October loi óni. Guys, añára fura Rohingya hoi fari de ki, e 9 October mazé añárar Arkanor mazé ki óil de yián, ar añárar zindigir mazé yó ki óil de yián 9 October mazé. Añáttu onorare acá gorí notun gorí kessú hoó no foribó de yián 9 October loi óni. Toh guys, e fuagore toh onora bekkúne siniban, itar nam óilde Mong Soyedullah. Ite kessú 9 October loi óni hotá hoiyé, hotágin hoilla hoiyé, ar kiyór babote hoiyé. Ar itará uggwá zibá hoyek din age UN or mazé meeting goijjé, e meeting ibáttu tará ki fólafol faiyé, mani ki faida faiyé, yiánor babote yó hotá hoiyé e video mazé. Toh guys, solon beci hotá no borai agottú video sai félai. Assalamu alaikum warahmatullah. Aijja óilde 9 October. Onorare ekkán hotá abar remind gorí dibolla somor yián óilde, Rohingyar hók honikka no dibo, Rohingyar hókore honikka loi no dibo. Rohingyar hókore Rohingyattú mari lowa foribó. Karon Bormar mazé ehón diba hálot solir óilde marar mousom. Ar añára Bormat táite uwá maincé alugula kéti goittó de, mousom asé de alugula kétiró. Be mousom alugula kéti goillé alugula no fa, liyara fa de. Yá yó, Bormar mazé mousom diba asé, íba modin mara foribó, no mariré hoilé añára hók no faiyum, liyara faiyum de. Sare mikkáttú mara foribó. Ar edinna diba uggwá UN or mazé conference óiye de asé. Ín o zoruri óde óde, añí conference or agottú hoilam, conference hon añárare gór loi zai faribó de no, hók loi zai faribó de no, kintu ín o zoruri óde óde añárattún. Ikká óde óde strongly táa foribó añárattún. Toi eçé kessú ar añárar maincé conference furaiyóre, moksud ókkol beggún, moksud loiyóre, fiyo fiyo utor de dendilla, social media mazé ehón hók asé, cónibare bazar mazé, cónibar ze bazar mazé, bonnuwa utor de dendilla, utor de manúic ókkol, añárar friend ókkol video tidiyo share goijjé de dekó modduwa. Hoódde eçé UN e ki gorí di faribó, UN or mazé magitó tadde, UN or mazé magedde, endilla bout hoódde endilla video hók mazé dekí ma. Toi no magidde noile kemor mazé zun añárar manúic asé, titara no magitó mana gorí diya. Eddin hábai faribó né, kemor mazé manúic asé zun eddin hábai faribó né, hábai din noile asé né honodin. Ín laibo añárattún, sare mikkáttú dóra foribó. Goronor mazé mari zaga eçé no zai foribó, baade ikká yó, eçé West or mazé yó, ikká zaga no fán gorí ore lain gora foribó ínore. Toi baade Rohingyare manúic hísafe gonibo, Rohingyare Rohingya hísafe gonibo. Mara foribó, marar lamat. Yar fore arekkán hotá óilde, ín zetará utor de asé, Rohingyar bútottún zetará moksud loiyóre utor de asé, eçé hodúne aái no fare de tolla, conference or mazé no dhake, hoi no fare de tolla, ikká duikká matori onora, itarar hotá buzó de óile, itarar fúno de óile moksud ín buzí fai itarar gin beggín. Eçé hodúne golare dui thani thani lamba gorí gorí hora. Video to fúinnom de eçé. Ar cín zeno buk, arekkán cín añárattú beci careful táa foribó de ki hoibar né? Yar age hoilam de, eçé hodún Mogor dalal. Ítara yiánottú ekkán advantage loi fare. Hondilla hoiyóre hoilé, ehón conference aiccé, conference de furai giyé, tuáñralla ki óiye? Tuáñralla ehón rasta diya no asé, óilde Mog bagi loiyóre ki ói zagói, boni zagói, Mog bagi zin zulum ókkol gorí inore mani luwa. Ítara zen hoóre onore fúnain hoóre lain uggwá, ítara giya gorí fare. Yián ekkán añárattú beci hucíyar táka foribó. Toi last hotá yián óilde, añárattú hámaka mara foribó, doro gorí mara foribó. Ar zetará ze bái ainde niki mariyóre solution no faibó, mariyóre ziti no faribó hoiyóre endilla mone goró de asó, tuáñrar iman komzur óiye. Toi hás gorí Prophet sallallahu alaihi wasallam or zamanar mazé ítara keén keén goijjíl, hon situation mazé hoilla goijjíl, history ókkol tuáñra foró goi. Buijjó né? Assalamu alaikum warahmatullah. Guys, onora video saiyó né? Onora video saiyó de hámaka buzí giyón goi, e bái goi ki hoi diyan. Guys, video bála lagile ekká cúru gorí comment goriban. Guys, añár video goi duro onora saiyó bála lagile like, comment, share goríban, ar face tákiban, añár video ar tákiban, onora bekkúnore banban. Guys, e duro video saiyó de dilottú cúkuriya. Assalamu alaikum.